Ladies and gentlemen, please welcome Vice President of Solution Architecture and Engineering, NVIDIA Corporation's Mark Hamilton. Good morning, everyone, and welcome to GTC Japan 2015. This is a very special conference for us and for all of you. We've worked very hard, all of us collectively, over the last year to expand the use of GPU computing. And I'm very excited to be joined today by 5 very special guests who are just a sampling, but will help explain some of the things that NVIDIA, our partners, and our customers have done to advance GPU computing. NVIDIA has long moved past only gaming, but we all remember our roots, and I think many of you enjoy gaming day in and day out. And we'll continue to make sure we make the best gaming experience to help all of you enjoy gaming. But we've also moved into the enterprise, we've moved into HPC and cloud, and we're doing amazing things in the world of auto. And you'll hear about all of these today over the next 90 minutes, as well as this afternoon in a number of keynotes, in a number of tracks and breakout sessions. If we look back to when GPU computing started in 2008, it was a very important year. 150,000 CUDA downloads, 60 universities teaching CUDA, and our first 6,000 Tesla GPUs shipped. In fact, we'll hear from one of the customers that bought some of those first 6,000 GPUs back in 2008. And look at where we are today. It's been an amazing journey, it's been an amazing growth, and it's an amazing future to look forward to. After gaming, one of our first uses of the GPU was in workstations for design and rendering. And we certainly have come a long way since those first systems. Today, almost any product that is designed, before it's physically built, it's designed in 3D virtually. With our latest Maxwell GPUs in NVIDIA DesignWorks software, we can build not only your typical CAD model of a motorcycle, a car, an airplane, we can build photorealistic designs that look just like the real thing, helping ensure when you buy that product, when you buy that car, it looks just like it did to the designer on the computer screen. Now, at NVIDIA, we like to use our own technology, but we don't design motorcycles or cars. But every now and then, we actually design buildings. In fact, today, in Silicon Valley, NVIDIA is building a new world headquarters. And any of you who have the pleasure to visit Silicon Valley over the next several years, we invite you to come see that building being built. But we actually know exactly how it's going to look like, because for the first time, using hundreds of GPUs in the cloud, we've designed every part of that building and can tell what the materials on the wall, what the lighting of the desk will look like. And that's a very exciting project.
Now, of course, as GPUs started to be used for computation, the high-performance computing data centers produced more and more data. In 2006, I had the privilege of coming to Japan and working with one of the premier universities here, Tokyo Tech, as they designed the Tsubame 1.0 system. 2006, it actually wasn't using GPUs. But very shortly after, in 2008, the Tsubame 1.2 upgrade started using NVIDIA GPUs. And Tsubame became our first supercomputer that was GPU powered. Today, almost every new supercomputer in the world uses some form of acceleration. And because of that, these systems develop massive amounts of data. And you simply can't move that data over a network to a workstation to see the results. What good is computation if you can't see the results? But instead of talking to you about it myself, I wanted to invite up Professor Aoki. He's not only a distinguished professor at Tokyo Institute of Technology, but he's a CUDA fellow. And today, I'd like to invite him to come up and to tell us about why Virtual Desktop Interface, or VDI, is important for supercomputing. Professor Aoki. Kind introduction. 皆さんおはようございます。東京工業大学の青木でございます。いつもGPU コンピューティングとか、大規模シミュレーションとかっていうお話をするんですけれど、今日は少し違って共同利用推進室の室長というのも兼ねておりまして、皆さんに実は、たくさん産業界の方にもですね、ツバメというのは使っていただいておりまして、そういう意味でより多くの方にスパコンを使っていただくというようなことを考えて今日少しお話しさせていただきたいと思います。スパコンというのはもうご存知の通り大規模計算をするわけで、非常に大量のデータが出力されるわけですけれども、皆さん使うときに、普通ツバメ、どのスパコンでもそうですけど、プリポスト処理っていうのは、少し離れたところでやるのが普通で、プリ処理をしたようなデータをスパコンに投げて、で非常に大きなデータが出ると。でそれを転送してで手元のところでポスト処理をするというようなことですけれども、ここのデータがですね、よくそのテラバイトぐらいはですね、数十テラバイトぐらいは普通に出てしまうというのが、スーパーコンピューターの計算になっているわけです。当然ですね、どんな速いネットワークを使ってもですね、もう数時間から数日かかってしまうと。で当然ながらそれは待てないからダウンサイジングするとかっていうようなことになるわけですけれど、そうしたら、それもまた大切なデータを失うかもしれないし、いいことではないというので、そういうことでですね、じゃあスパコンには何が大切かっていうので、実は VDI っていうのは、バーチャル、デスクトップインフラストラクチャーですけれども、クラウドのソリューションということで皆さんご理解いただいていると思いますが、実はスパコンに最も必要だというのが、私の思うところでありまして、でそうすればですね、スパコンのこの大規模なストレージのところに直結して、VDI システムを入れて、でそこでプリポスト処理をしてしまうと。でじゃあ自分の手元の方はですね、このディスクトップ画面だけを転送すると。でそうすることによってその大量の先ほどの数十テラバイトとかそういうデータの転送一切なくなるわけで、当然ながら転送時間は少なくなりますし、それからですね、セキュリティも大変向上します。もちろんなくなるセキュリティ 100% OK というわけではないですけれども、当然大きなデータは動かさないというのが当然そのセキュリティにとって非常に大切なことですというので、ツバメに直結してそのスパコンの VDI システムというのをつけるべきだというのが我々の考えるところであります。
で、具体的にはですね、これツバメ、ちょっと細かい図ですけれども、実際にツバメがありまして、ツバメっていうのはここにですね、計算濃度として、4200ぐらいの、GPU がありまして、でそこで計算した結果が、非常にここに高速なですね、ラスターというその、高速なディスクファイルがあります。で、ここはもう本当に簡単にこう、毎秒その、数十、テラバイトとか書き込めちゃうような非常に大規模なデータです、ディスクですけども、ちょっとここに HPCI とかありましたけど、これは先日ちょっと新聞を騒がしてしまいました。ここのディスクが障害を起こしたところですけれども、それと別にここにですね、書き込まれたところに直結してこの VDI システムを実は、トライアル、試行という意味ですでに導入してあります。でここにはですね、NVIDIA グリッドの K2 が3つ置いてあるようなとりあえず現状は、試行期間で、これを入れておいて、でここにその、直結、この VDI システムはこのラスターのディスクにその直接ですから、計算結果プロセッサー直結のディスクに直接 VDI システムを接続すると。そうすることによってここのデータを動かさないと。でここで可視化したデータが画像になったデータだけをこちらに持っていくと。で手元には、新クライアントで何でもいいんですけれど、別にスマホでも、スマートフォンでもタブレットでも構わないですけど、無理やりスマートフォンでやる必要はないですけれども、そういうことで、非常にどこの環境でもどんなところからでも、同じ環境でスーパーコンピューターを非常に使いやすく、それもセキュリティの高い状態で使うことができるというので、これはもう絶対これから入れなくちゃいけないんじゃないかというのは非常に強く感じています。で、今日はですね、せっかくですので、ツバメに実際にですね直結したですね、VDI のデモディスクトップ画面を皆さんにご覧いただいてですね、それで、本当にそういうことができるんだということを、見ていただきたいと思います。で、最初はですね、今日産業界の方たくさん多いので、HPCI 画面がなくなりましたけれども、VDI もうすでにつながってしまっているんですけれども、最初はその、CAE の方の、アプリケーションを、お見せしたいと思います。今日せっかくですのでオペレーションをいただくのがですね、共同利用推進室の、副室長の、佐々木敦特任准教授、そちらにいますけれども、彼にお願いしています。で、ちょっとこれもうすでにツバメにつながっているんですが、ちょっとここを見ていただきたいとです。これ Windows ゲストOS がWindows ですけれども、ここ見ていただくと、こんな感じです。Windows のここのプロパティのところでですね、1.44ペタバイトとかいう数字が出てるんです。皆さんこんなことが表示できるっていうことを Windows にこんなペタバイトなんていうのが入っていたのかなとびっくりしたんですけど、接続して初めて分かったぞというので、ペタバイト画面がここに出てしまったというので、これはまさに絶対これはスパコンですねと、適当なことやってないなということがお分かりだと思いますが、でもこんなすごい数字が出るようなこういうスパコンに直接つないでいるということをこれでご理解いただいたところで、じゃあそれではCAE のアプリケーションとして MW スタジオの電磁界解析の方を見ていただこうと思います。これはその画面ですけど、ポスト処理の画面ですけれども、こんなふうにですね携帯電話で、やってるところがですね、計算した結果がですねこんなふうにですね画面上で、見ることができると。でこの画面だけを転送しているわけですから、この会場でもできますし、皆さんの、ご自宅でもできちゃうぐらいのそういう接続になっているわけです。というので、こんなふうにですね電磁波がどんなふうに伝わるかというような解析を、いちいちデータを動かさずにここの画面だけをで、最終的にはですね本当に必要な結果とかですねグラフとかですね数値とか、本当に例えばプレゼンに使うとか何かに使うっていうデータだけをここから持ち出せばいいわけで、そういう意味で非常にセキュリティの高いような、状態になっているというふうに言います。でそれではですね、続きまして、2つ目はですね、スパコン上で計算した大規模データ、大規模計算の結果っていうのを、お見せしたいと思います。これは
でバンカーショットですね、これは粒子がですね、1600万個ぐらいあるような計算結果で、これは津波の計算で、こんな非常に大規模な計算が、こういうこれも粒子法で計算していますけれども、そんなような計算で、これはですね、これ水とですね、こういう空気が入れ混じるようなこう大規模計算っていうのが、簡単にですね、表示は簡単なんですけど、計算は大変で、データも非常に大きくて、で可視化が実は大変で、可視化を動かするためにデータを動かすのが、我々の研究室では一番嫌だというので、それもここの上でやって、で動画まで作ってですね、それで確認すると。で見てるのはディスクトップ画面だけというような、そういうような結果になっています。ということでですね、こういう VDI システムというのは、非常に我々にとって、スパコンにとってですね、非常に重要であるということが言えます。それで、この後ですけど、今ツバメ 2.5 というのを使って皆さんにもたくさん使っていただいておりますけれども、そろそろツバメ 3.0 というのが、始まります。で実は使用策定が終わったところで、今ツバメ 2.5 というのは、倍精度で 5.7 ペタフロップス、単精度で17ペタフロップスぐらいありますけれども、これが次の 3.0 は多分来年の今よりちょっと遅いぐらいに多分稼働が開始すると思いますけれども、それはですね、一応まだ入札の問題で何も言えませんけれども、20ペタフロップス以上倍精度で単精度だと40ペタフロップス以上というような、そういうシステムになる予定であります。ということで、ぜひですね、そういう今のこのツバメもそうですし、それから新しいツバメ 3.0 も、ぜひ皆さんにお使いいただけたらなというふうに思います。今日どうもありがとうございました。Thank you very much. So that's a great example of why the Tsubame system is sometimes called everybody's supercomputer. Not only do all 10,000 undergraduate students at Tokyo Tech have the ability to have an account on the system and do large-scale supercomputing as part of their undergraduate work, but now they can enjoy visualizing the results of that work on their PC, their laptop, their tablet, any device, anywhere across campus or across the country. Some companies or some countries build supercomputers and only let 10 or 20 very special scientists use them. So congratulations to Tokyo Tech for sharing that system with all their students as well as with the commercial sector here in Japan. Now, all of that work was simply not possible 1 year ago. But we haven't stood still. 2 weeks ago, at the VMworld conference in California, we announced NVIDIA Grid 2.0. So I want to spend just a little bit of time telling you about what starting today, NVIDIA Grid 2.0 lets you do. The way NVIDIA Grid works with our vGPU or virtual GPU technology continues to be the same. You have your client device that could run Citrix or VMware software. And again, this could even be on your cell phone. And all of the data, all of the Windows operating system, instead of having to be on your device, perhaps with viruses on your device, or trying to store a petabyte of data on your device. I don't think any end-user device can do that. It sits back in the data center and is securely managed. And the GPU is shared with the vGPU software. And each virtual machine has the full NVIDIA software, which is 100% compatible with all of the thousands of GPU applications in the world and are delivered to the device. So this is how NVIDIA Grid works. But who can use this? Do you have to be a student at Tokyo Tech? Do you have to be
an advanced 3D designer running Maya, running perhaps Petrel or other advanced software. No. If Tsubame can be everybody's supercomputer, why should grid technology only be available to a very small number of high-end users? Engineers and designers that maybe don't need the full 3D capability, but do need advanced rendering and design can do it. And in fact, every day, your phone, your tablet, has some sort of accelerated graphics in it. So if your organization decides to do VDI, why should you have to experience running your desktop off of a server with no graphics? So even regular users, think about the apps that you run on your tablet today. Adobe, even PowerPoint is very graphically intense and can be accelerated by NVIDIA Grid. So with Grid 3.0, we separated out the software to 3 different versions. What we call Virtual PC, which is for anyone that needs to run PC apps. Grid Virtual Workstation for the engineer or designer. And the Grid Virtual Workstation Extended for the highest end 3D designer. Now, as an enterprise or a large university adopts this, they then want to have support in maintenance. So this is the first time that we've rolled out enterprise support for the Grid software. And finally, you saw how Tsubame was using special Grid K2 GPUs. All of our customers have GPUs already of many different types doing computing. And so we decided, why should you need a special GPU only to use Grid? So with Grid 2.0 is now available or will be available in the future on all of our GPUs. And this starts with the Tesla M60 and M6, which were just introduced. So as great as Grid is, and as exciting as it is, I think the most excitement over the last year has been around this new technology called deep learning. And all of you have heard, I am sure, of deep learning. But perhaps you're not sure exactly what deep learning is, other than you've probably heard that it runs on a GPU. So because we'll talk a lot about deep learning, I thought I would walk through an example. Deep learning uses an algorithm or a set of algorithms called neural networks, specifically deep neural networks, that was invented 30 or 40 years ago. And a neural network today, the most advanced ones, have many layers. It can have up to 10 or more layers, and each layer has many, many nodes with parameters. You could have 1 billion parameters. And you start by looking at some sort of conceptual object. Typically, this is an image or a photograph or speech, recorded voice. Now to you and I, my voice, the picture of a young woman is instantly recognizable. But to a computer, it's a lot of ones and zeros. So with deep learning, the computer needs to be trained to recognize the object. And rather than use traditional computer vision approaches, with deep learning, in the first layers, it starts by simply identifying some of the basic objects within that image. So here, it would detect edges, perhaps edges, circles, and start to represent those in the parameters of the neural network. On the next layer, we'll start putting together the edges and the primitive objects into more complex objects, an eye,
an ear, a nose, lips. And finally, it can put together a face. And after training, which involves not just one or two pictures, but hundreds of thousands or sometimes hundreds of millions of images going through the network learns to recognize a face or another object. So let's go through and show a little bit of a visualization of how this works. In this case, I have a number of photographs of a dog, a cat, or a tree, and I send them through the network. The first time through, the network doesn't understand. It said turtle for the dog. And so the data scientists adjust the network and says, no, change it to be a little bit more towards a dog and away from a turtle. They do that with a cat and a tree and all the objects they want. And at the end of running hundreds of millions of pictures through, they then have a trained model. And that trained model then can be fed a picture that it's never seen before. In this case, a picture of my cat, which was not in the training set, and the neural network will recognize a cat. So this is, in a very simplistic sense, how deep learning works. And two things to remember is you have the training and you have the inference step of deep learning. And this works very well for images, and it works very well for voice, and it works very well for video, which is a sequence of images. So why, over the last year or two, has there been so much excitement about deep learning? As I said, 20, 30 years ago, deep neural networks were studied in school. What universities or companies didn't have 20 or 30 years ago was big data. No one had 100 million pictures of cats 10 years ago. Today, there are many companies that have 100 million pictures of cats or 100 million segments of voice data. The deep learning techniques, or machine learning, are not totally new, but now with renewed interest in the field, there have been advances in the algorithms. And finally, applying those algorithms with GPU acceleration. Because as I said, training, sending hundreds of millions of images through a neural network with 1 billion parameters on a CPU could take months or years. Facebook doesn't wait years to do any new product. With a GPU, you can condense that down to a week or to even days. So what does NVIDIA do in deep learning, besides, of course, the GPUs? We have software, such as cuDNN, systems, and hardware from NVIDIA and from our partners. cuDNN is a library. It's a set of basic primitives that accelerate deep learning and make deep learning run very, very quickly on a GPU. But as an end user, a data scientist doesn't typically call cuDNN directly. They're using a deep learning framework. These frameworks have sometimes funny names: Caffe, Chainer, Theano. If you're a data scientist, you will have heard about some of these. And on top of those frameworks, we've built a set of tools called digits. And on top of digits, we let our customers build applications. So let me share a little bit about our progress on cuDNN. Only 1 year ago, we introduced cuDNN 1, running on our fastest GPU at the time. It had a performance of about 20 million images a day.
So if you had 100 million images to train and 1 GPU, it would take 5 days. At our main GTC in California last March, we introduced Titan X, a new GPU, in cuDNN 2.0. That was able to train over 40 million images a day. And just several weeks ago, on the same GPU, we introduced cuDNN 3, which can train over 60 million images a day. So simply with new software, giving you increased performance. And because we work very closely with all of the community, these deep learning frameworks such as Caffe, Chainer, and Theano, when you download them and use them, already have the latest version of cuDNN built in, so making it very easy to use. Now let me switch gears and talk a little bit about digits. NVIDIA has a lot of computer scientists working at NVIDIA. And they like looking at code and lots of lines of code, and they're very comfortable working with software. But there's many data scientists in the world, including new data scientists working at NVIDIA. And they like to build those neural networks and adjust those neural networks. And they don't always like to do that by looking at code. It's a different skill set. So just like Microsoft or other companies have built visual tools, Visual Studio, for programmers to write code, Digits is a way for a data scientist to use these frameworks without having to go in and look at all the time the low-level software code. So since it has to do with the user interface, rather than talk about it, I thought I would invite up my coworker, Mana, a CUDA engineer right here in Japan, to give us a quick demo on Digits. Mana? So it's always fun to do a live demo. So Mana, show me a little bit about how Digits works and what you can do with it. こんにちは。NVIDIA でCUDAエンジニアをしております村上と申します。ここからは NVIDIA の GJET のデモンストレーションをご覧いただこうと思います。GJET を使えばとても簡単にとても分かりやすくディープラーニングを体験することができます。まずはじめに MNIST という手書き文字認識の有名なモデルがあるんですけれども、それを使ってDigitでどれぐらい簡単にディープラーニングを行うことができるのかをご説明したいと思います。ご覧いただいているのはDigitの画面です。使い方は簡単です。まずイメージクラシフィケーションの画面に遷移します。使うデータをクリックし、モデルを選択して、あとはクリエイトボタンを押しますと、もうディープラーニングの学習が開始されます。このデモでは、テスラの K40、NVIDIA のハイエンドの GPU を使って学習をさせておりますけれども、このようにリアルタイムに学習の過程を追うことができます。正答率、エラーレートをリアルタイムに追うことができます。また、今ちょうど学習中なんですけれども、この学習が進んでいる状況で他の処理を行うことももちろんできます。Digitは MNIST などの有名なデータがデフォルトでインストールされておりますので、いくつか使いたいものをクリックするだけで簡単にディープラーニングが体験できますし、いろいろな各種パラメータもDigitから設定をすることができます。また有名なモデルもですね、ルネット、アレックスネット、グーグルネットというような有名なモデルも
デフォルトでインストールされておりますので、選ぶだけで簡単にディープラーニングの学習をすることができます。それでは2つ目に、今 MNIST という一番単純なモデルでデモンストレーションさせていただきましたけれども、もう少し複雑なモデルということで、今度は車の車種を認識するようなモデルというのを作ってみたいと思います。ここではすでに車の車種を認識するための学習データセットをあらかじめ作ってあります。256×256 の画像サイズで約4万枚の画像を学習させることにしました。学習用のデータを選択し、今回は AlexNet というモデルを選択してみます。前回の MNIST の例に比べて計算量、学習データサイズがガンと増えましたので、ここからはデジット2、最新のデジットの新機能である位置学習をマルチ GPU で行うという機能を使ってみたいと思います。画面をスクロールしていただきますと、下の方にこのようにマシンに載っている GPU 一覧が表示されるような画面がございます。今回は計40を2枚使って学習させてみたいと思います。使い方は簡単です。マウスで学習させたい GPU を選択し、名前をつけて学習を開始させるだけです。クリエイトボタンを押してみます。この状態からもうディープラーニング AlexNet を使った学習が開始されています。右側の方に GPU のユーセージ情報が出ます。今回テスラ K40 を2枚使うということで、それぞれのステータスが右側に表示されます。 GPU の使用率や温度、メモリー使用量などすべて可視化することが可能です。先ほどこの車の車種の認識のデモは約4万枚の学習データを使っていると言いましたけれども、実際のデータセットとしてはこのような形になります。今回は車を13種類に分類したいと思いましたので、ディレクトリーの数は13個になります。バスとかセダンとかスポーツカーというようなそれぞれの車種の名前を付けたフォルダを用意し、その中に学習データセットを入れています。これはJPEG のデータなんですけれども、それぞれの車種に対して約4000枚から5000枚程度の学習データを用意しています。画面に戻りましょう。現在マルチ GPU で学習をさせておりますけれども、このように先ほどの例と同じようにリアルタイムでどれぐらい処理が終わっているか、ラーニングレートも含めて可視化することが可能です。この車の車種認識はとても学習時間がかかります。数時間かかりますので、今回はあらかじめ学習したデータセットというのも用意してあります。カー AlexNet とここにありますけれども、これはあらかじめ数時間かけて先ほどのモデルを学習した学習済みのモデルということになります。これの中身を見てみたいと思います。クリックをすると学習過程、学習結果というのが可視化されて表示されています。約4万枚の画像で30回繰り返して学習を行った結果です。この学習済みのモデルを使って推論処理、入力したデータが正しく車を認識するかというデモを行いたいと思います。ウェブブラウザを開いていただいて、適当な画像を検索してみます。今回はスポーツカーを検索してみたいと思います。検索するとさまざまな画像が出てくると思いますけれども、その中からいくつか認識を行ってみたいと思います。それではこの赤いスポーツカーと女性が写っている画像についてデジットで推論処理を行ってみたいと思います。URL をコピーしていただいて、デジットの画面
下の方にテストをするためのユーザーインターフェースがございます。イメージ URL、ここに先ほどの画像の URL をコピーします。あとは Classify One Image というボタンを押すだけです。そうしますと結果が出ました。この赤いスポーツカーと女性が写っている画像は、学習済みのニューラルネットのモデルはスポーツカーの確率が 99.83% というような結果になりました。ファイヤートラックに関しては 0.07% ということで、スポーツカー 100% ではないんですけれども、ほぼ明らかにスポーツカーであるということが、このニューラルネットは認識できているということができると思います。このようにデジットでは簡単に分かりやすくディープラーニングを体感することができます。現在デジットはイメージクラシフィケーション、画像分類について対応しておりますけれども、これからバージョン2、現在最新ですけれども、バージョン3、バージョン4とアップデートする予定になっております。回帰問題ですとか、リカレントニューラルネットワーク、またフレームワークに関しても、現在はカフェというフレームワークのみをサポートしておりますけれども、その他の有名なフレームワークいくつもあると思いますが、それも随時サポートする予定になっております。以上でディジェットのデモを終わりたいと思います。ありがとうございました。Thank you very much. That was a great demo. So that's a first for NVIDIA to be delivering end-user software for data scientists. Digits is 100% open source. That means you can go to our website and download it for free. And in fact, if you want to make changes to Digits, you can get the source code and make changes to it. Now, you almost don't need any more training after that great demo, but you do need GPUs to run Digits. So what we've done is we've made training available online. It runs in an NVIDIA cloud data center. And in fact, we have one right here in Japan, so it can run off of GPUs in the cloud. And if you look for the NVIDIA deep learning courses, you can find a pointer on the web and sign up and take our free deep learning courses and learn how to run Digits as easily as Mana has. So just to recap, of course, we continue to deliver the fastest GPU hardware. Our CUDA programming toolkit with version 7.5 recently released continues to improve. And we've highly optimized cuDNN, now in its third version in less than a year. But there's still one piece missing. And NVIDIA has never been a company to try to do everything ourselves. We focus on where we can add value in the GPU hardware and in other parts of the software. And one of the key things that Digits needs to work is a deep learning framework. Previously, most of the frameworks that were popular, like Caffe and Torch, came from universities. So you had a university student, maybe not a professional programmer, maintaining the software. So we're very happy to have here today talk about one of the newer deep learning frameworks. It's commercially supported, called Chainer. And so I'd like to invite up, or first of all, I'd like to announce for the first time a special collaboration that we're announcing today between NVIDIA and Preferred Networks, the developer of Chainer. And I'd like to invite up Nishikawa-san to come up and talk about Chainer.
please tell me a little bit about your company's vision and about Chainer. Thank you for introduction, Mark. ではここから私西川が今回の取り組みについて説明させていただきたいと思います。まずちょっと簡単にそのチェイナーの解説に入る前にその我々の取り組みを少しお話しさせていただければと思うんですけれども、我々は昨年創業しましたそのディープラーニングをベースにした会社になります。で我々のミッションは何かと言いますと、今もうディープラーニングがどんどん進化を遂げているのはそれは間違いがないことだと思うんですけれども、そのディープラーニングの技術というのを機械が生み出すデータに適用していく、それで機械が生み出すデータというのを適切に活用できるようなそういうようなその仕組みというのを生み出していくということを一つの大きな目標にしています。でじゃあ機械が生み出すデータを処理する上で一つの大きな課題になるのが、その人が生み出すデータに対して機械が生み出すデータというのは莫大な量が生み出されてきます。その人が喋る速度っていうのをそんなにたくさん上げることっていうのは難しいですけれども、機械っていうのはいくらでもクロックを上げることができますし、またいくらでもその解像度データを取る解像度を上げていくことっていうのができます。ですのでその人が生み出すデータに対してはるかに多くの量というのを機械は生み出していきます。例えば太平洋を1回飛行機が横断すると人が一生分生み出すようなデータよりも多くの量のデータというのを生み出してしまいます。でこれからその IoT という、IoT がどんどん進化していく時代においては、この機械が生み出すデータをどうやって適切に処理をしていくのかというのが大きな課題になります。で先ほど申し上げましたように非常に大量のデータというのが生産されることになるので、このデータをクラウドに集めきるというのは不可能になってきます。中央に集めてそれから処理をするというような処理手法では処理しきれなくなってしまう、ネットワークがボトルネックになってしまうということが起きてまいります。そこで重要になってまいりますのが、そのクラウドでディープラーニングを処理するだけではなくて、クラウドとネットワークとエッジデバイスが協調しながらより賢い学習を行っていく、システム全体として協調しながら学習を行っていく、そういうような自立分散的な深層学習、機械学習の手法というのがこれからは非常に重要になってくると我々は考えております。具体的にはそれぞれ、例えばロボットがたくさんあった時に、ロボットのデータを1箇所に集めてから分析するのではなくて、もうそれぞれのロボットがより賢くなって、そのロボットの中でディープラーニングの手法が動きます。でロボットがたくさん得た情報からデータから知見を生み出して知見を抽出して、その知見というのを他のロボットと自立分散的に協調していく、そういうようなプラットフォームというのが今後必要になってくると。で我々はそういうような自立分散的な、自立分散で協調的な機械学習の手法を生み出すということを今は技術的には取り組んでおります。そしてこのような手法というのが実現できるようになると何が起こるのかといいますと、そのデータを分析するだけでなくて、その直接のデバイスを駆動するためにデータをリアルタイムで活用することというのができるようになります。例えば製造業の例ですと、例えばインダストリー 4.0 とか、そういうような今の取り組みというのは、ほとんどがそのデータを集めた後にどう処理をするのか、まずはデータを集めてそこから処理をするというところにフォーカスが当たっているんですけれども、もっともっと個々のデバイスが賢くなることによってデバイス同士がもうチームワークを組んでその場でリアルタイムに最適化を始めてしまう、協調してしまうというような、そういうような協調、デバイス同士の協調というのがこれから実現できるようになるのではないかと考えております。そこで我々は今このような技術というのを、一つは自動車分野ですね。その車単体を賢くしていくだけでなくて、その車同士が協調しながら、車とインフラが協調しながらより賢い安全な運転を実現できるような仕組みに取り組んでおりますし、もう一つはその産業用ロボットの分野ですね。その産業用ロボットに対して人工知能の技術、深層学習の技術というのを埋め込んで、そして協調できるようにしてチームワークを組めるようなそのロボットというのを今実現しようと取り組んでおります。でここで重要になるのは、では個々のデバイスをどうやって賢くしていくかということなんですけれども、そこで重要になってくるのは、これは間違いなく GPU の技術であると考えております。もちろん GPU はハイパフォーマンスコンピューティングにとっても非常に重要なソリューションだと考えておりますけれども、それだけでなくて GPU は今もはやいろんな環境で動かせるようになりつつあると。そうするとその GPU の持つその強力な
計算力というのは個々のデバイスを賢くしていくために非常に重要な意味を持っていくと考えております。そこでその今回の協業ではこのような動きを加速していくために2社で協力してより多くのその産業分野に多くの影響を与えていくということをこれからスタートしていきたいと考えております。そしてもう一つちょっと先ほどその講演中にも触れていただいたんですけれども、チェイナーについて少し説明させていただきたいと思います。でチェイナーというのはこれは我々が今年の6月9日ですねに公開したオープンソースのディープラーニングのフレームワークなんですけれども、もともとなんで開発をしたのかという経緯になるんですけれども、もともとその既存のフレームワークの多くというのが、コンボリューショナルニューラルネットワーク、に特化したものが多かった。でなかなかじゃあ時系列データの解析とかにすぐ使えるのか使いやすいのかというと、そうではなかったというのがその当時の現状でした。そこでしかしながらその機械が生み出すデータの大部分というのは時系列データになってくるわけですね。例えばセンサーデータにしてもその大量の時系列の情報が集まっていくと。であればその時系列に対するディープラーニングというのを研究開発する必要性というのがあった。で、その時にまだ使いやすいフレームワークというのがなかったというところで、では自分たちで作ってしまえばいいだろうというところで開発をスタートしたのがこのチェイナーというフレームワークになります。で出来上がってみると実際非常に使いやすいものができて、で我々の社内でも多くの場所で今活用しているんですけれども、ただそこで社内で議論で沸き起こったのが、これをオープンソースにしてみたらどうかというような議論が沸き起こりまして、それで私も今後ディープラーニングの技術というのはもう世界的に普及させ発展させていかなければいけない。まだまだそのディープラーニングで分かっていないことっていうのは非常に多いんですけれども、まだまだその進化の余地っていうのはあるんですけれども、そのような進化というのを自分たちだけではなくてもういろんなコミュニティを大きくして一体となって多くの人の力を結集することが、それが世の中のためになるのではないかと考えて、それで公開に踏み切りました。おかげさまでその6月の9日に公開してからかなりその反響を得ることができまして、今回このような提携をさせていただくこともできるようになったわけですけれども、非常に嬉しく思ってます。で大きな特徴としましては、いろいろなそのニューラルネットワークのアーキテクチャというのを容易に書くことができるという、簡単に書けるということと、またいろいろなアプリケーションに応用できるというような柔軟性、そしてもう一つがもうこれはもちろんなんですけれども、その GPU に対応している。そしてマルチ GPU にも対応して GPU を利用することによってその深層学習のディープラーニングの学習速度を速めることができる。こういうような3つの特性を兼ね揃えているようなオープンソースのフレームワークになっております。今回のその協業でこの取り組みというのをさらに加速させていきたいと考えておりますし、またその GPU に対するその最適化だとか、よりその大きなその GPU の環境に対するそのチューニング適用だとか、そういうところにも今後どんどん加速してまいりたいと思います。でこのチェイナー自体はまだリリースして間もないんですけれども、だんだんそのコミュニティは成長しつつありまして、今後さらにこの取り組みもきっかけにしてその多くのコミュニティを大きくしていきたいと考えておりますので、ご興味がありましたらぜひ気軽にお問い合わせいただければと思います。で今回ちょっと2つのお話をさせていただいたんですけれども、一つはその産業分野において応用していく上では機械が生み出すデータというのをどうやって処理をするかということが重要になってくる。そこにおいて GPU というのは非常に強力な力を持つということで、今回の協業というのがそこをさらに後押しするであろうということと、またそのチェイナーというフレームワークの今後の発展に向けてこのようなその NVIDIA の強力なサポートを得られるということは非常に嬉しく思っております。では以上で私の声は以上になります。ありがとうございます。Thank you very much. Thank you. So it's amazing to see new collaborations and new companies working with us up on stage. I wouldn't be surprised if next year some of you are up on stage talking about applications that you have built with Chainer. Now, sometimes our engineers, when they're not busy looking ahead, they look back a little bit. And we had several engineers that worked on a project called Dave back in 2004,
was one of the first autonomous vehicles projects that was funded by the US agency called DARPA. And what we decided to do, just for fun and just because we could, is Dave was a little robot that drove around with a 286 class, I believe, PC, very ancient processing. And what we did is we said, what if we took the latest NVIDIA GPUs and retrained Dave? What could we actually do? So we have a nice little video that was taken in one of the engineers' backyards, and you can see Dave fully by itself driving through the yard. It knows that it can drive on the grass and not to run into the pole. It knows that the cement blocks are okay to drive on, but I shouldn't run into the containers on the side. It knows where there's an open gate that it can run into versus where there's things it shouldn't run into. So again, a great little demonstration showing how 10-year-old, 11-year-old technology, when updated with the latest software, what it can do. But of course, that's old technology. What about new technology? So now I'd like to invite up my counterpart, Danny Shapiro, to talk about paving the way to self-driving cars. Danny? Thank you. Thank you very much. Good morning. It's great to be here. I want to spend a little bit of time talking about what NVIDIA is doing in the automotive world. I could probably spend all day talking about it because there's so many exciting innovations taking place. But really in the next 10 minutes, I'd like to talk about where we've come from and more importantly, where we're going in the automotive space. Today, on the road, there are over 8 million cars driving around with NVIDIA processors powering the infotainment systems, the rear seat entertainment, the head-up displays, or instrument clusters. We're working with 20 different brands, over 100 different models of cars. And this is just the start for us. We have a great future ahead where we'll be bringing more and more innovation to market. Now, one of the things I think that's really key in the transformation that's taking place in the auto industry is if you look at Silicon Valley, where NVIDIA is headquartered, virtually every automaker has set up shop there. Some of them are 5-person offices, but some have 200 engineers and researchers. OEMs, tier ones, and other software companies are all coming together, working to really transform the automotive industry. If you look at where we've come from, and how we got it started in the automotive industry, it dates back to our early GPU work, doing design work with the automakers. Here, this is a video from just 2 days ago. I was at the Frankfurt Auto Show, where Daimler launched their new concept vehicle. This vehicle was designed and brought to the stage in only 10 months. Using virtual prototyping, which usually took 1.5 years to 2 years using traditional methods. Here they could actually visualize great details on the interiors and exteriors of the car. Simulation is then used, and the next video we'll see the ability to then simulate a virtual wind tunnel simulation, for example, and use this to alter the design of the vehicle. This concept car actually morphs over time. Different flaps in the front, on the wheels, the rear extends to reduce the coefficient of drag from 0.25 to 0.19. So in different driving modes, the car actually changes and looks different. Again, all of this work leveraged the power of the GPU. Again, simulation. The next video shows what Honda has been doing for virtual crash tests. So now they're able to iterate on design, to be able to experiment, again, in the cloud and on their workstations using different types of materials. What's the structural integrity of a certain type of steel? What happens if we make it thicker or thinner? What happens if we change the weld points? And these types of crash test simulations can be run without having a physical vehicle. So the engineers, again, can experiment
and try out a lot of different ideas and concepts. And even here, see the effect of their design changes on the safety of the passengers, even doing virtual crash tests with virtual crash test dummies and virtual airbags. So again, the design of the car is totally refined now. Now, you may ask yourself, how accurate are these simulations? And so again, through an iterative process, you can see on the left is the actual crash, on the right is the simulated crash. And these models are so accurate now that it's very hard to tell what's real and what's not. Just like we've done for photoreal rendering, we're now incorporating simulation into the physics of these types of models and can, again, predict with incredible accuracy what will happen in the real world. Now, inside the car, we're applying a lot of these same techniques. We're thinking about leveraging hardware platforms in the car and running software apps on top. So here's a shot from the Tesla Model S. And Tesla has been very, very revolutionary in the automotive industry. They are putting a computer in the car and updating the software over time. So the car actually gets better over time. This technique is now being modeled by a lot of other automakers. The beauty, though, of this system is you can update apps in the car just like you would on your phone or tablet. An example of this is a new driving mode that Tesla released, and they call it insane mode. So you have your regular acceleration, and if you have the high-end motors in the car, you can turn on insane mode and accelerate from 0 to 60 miles an hour in only 2.8 seconds. It's the fastest production vehicle, and that was a software upgrade that gave them the better performance. We recently launched with Audi the new virtual cockpit. So this is from the TT, and now launched at Frankfurt the new Audi A4, and will become a staple of all their cars moving forward. But the beauty here now is that we have a palette, a blank slate, and graphically they can represent different information. So all the gauges here are digital, and I can click through here to show you different modes or different apps that are running on the instrument cluster. The navigation, we can expand it to full screen and make the gauges smaller. We can go into a sport mode and just see the speedometer or the tachometer. And again, it's all user configurable. So I can select my maps to show up in one area. I can control the radio or maybe the phone in another part. Again, keeping it all in the direct line of sight for the driver. And here, incorporating Google Earth and Google Maps and Google Street View, we can see a full 360-degree panorama of our destination before we even start driving. So we know how hard it is sometimes to find a new destination. If you can see a visual representation before you even start driving, you'll know exactly when you get there. Now, moving forward, we see a lot more screens in the cars, more pixels, higher resolutions being used, and that just means more GPU horsepower needs to go inside the car. This is a visual from a Daimler concept car that's an autonomous vehicle, and you can see the screens throughout on the dashboards, on the doors, on the ceilings even. These all are new ways to interact with the car. More and more processing power is required in the car of the future. Now, shifting gears, I want to talk about self-driving cars. That's really what Mark was alluding to, and that's what we're very excited about. How do we make cars safer and ultimately so safe that they will just drive themselves? So ADAS, or Advanced Driver Assistance Systems, is appearing on cars today. You have different systems for lane keeping, or for blind spot monitoring, or for collision avoidance. And so the state of the art today is that specific systems, some visual, some radar, are programmed to recognize specific things. And they do one function, and they do it well. Again, they'll often just warn the driver, or they may be tied into the brakes to actually stop the car. The next generation, though, really has to do more. We have to be able to steer the vehicle. We have to be able to accelerate and brake. To do this, essentially, though, we need to understand where can the car drive? Where is it safe to drive the car? And so this notion of free space, as we look around, you see, is the lane clear? Can I turn? Or is there something blocking me? Now, to do this really requires a lot more programming than currently exists today. We're working with one company
called ADAS Works. And this is a demonstration of using NVIDIA technology where they can sense the lane markings, they can sense the side of the road, they see other vehicles. And in that top portion of the video, you can see a virtual top view based on the cameras on the vehicle. And we're color coding the lanes, green where we can drive or red where we can't, based on what the system detects. Now again, using the technologies that Mark discussed earlier, we're able to assess what's going on around the vehicle. We're using deep neural networks. Deep learning is what's at the core of this system. There's really no way to program all the potential things that you could encounter when you're driving. We all know just driving over here in taxis or driving ourselves, there's so much randomness out there. We could never program, if this happens, then do that. Else, if something else happens, then do that. It's just not possible. The deep neural network lets us account for all the different infinite number of scenarios that could occur. So again, as Mark was saying, we've basically programmed in a neural network and then loaded a data set appropriate for driving. So in addition to dogs and cats and trees, we load it with vehicles, with pedestrians, with bicyclists, and the type of scenery you would encounter driving around. Again, in this case, we analyze every frame of video. We detect the edges. We build up the elements. In this case, it would be headlights or doors or windows or wheels. And then we build up an enormous vocabulary of vehicles or things we would encounter. So at this point, the system becomes so smart that when it sees the picture on the left, it can identify it's a car, but it could even know that it's an Audi A7. The reason it knows this, again, is because the vast library of information that the neural net has been trained on. Just like a child learns, these systems, the more information they're fed, the smarter they get. So again, we would train it in the data center, working with several automakers now. On the left, the data center is fed hundreds of thousands, if not hundreds of millions of images, hours and hours of video. And the neural net model is built. Then what we do is we actually load that in the vehicle. We plug in the cameras and the other sensors, and as the car drives, it does real-time processing, understanding what it sees and making decisions. Now, periodically, during this training process, we may see something new that was never been trained. For example, if our training set was driving around Tokyo, and then we went out into the country, we may see things that it never encountered before. There may be a deer or other animals. So what we can do is capture that new information, and then we would upload that to the cloud. And imagine if we had a whole fleet of these vehicles that we're training. So they're all capturing different kinds of information. They're uploading it to the cloud, and that becomes part of the next training set. The data scientists would incorporate all that new information, build the new neural net model, and then transmit that down to the car. So an over-the-air update of software will now add to the vocabulary of what the car understands. So this process can be extended not just to photos and video, but also radar data, ultrasonic data, LiDAR data. So the notion of sensor fusion, taking all these different senses and bringing them together, will give us much greater reliability and better information. Again, think about it. As a human, we have many different senses: sight, hearing, smell, taste, touch. And it's the combination of those that give us much better information. So here now, we're able to bring all this data into a new system we've recently launched called NVIDIA Drive PX. That's our autopilot platform. Inside this device looks something like this. And so we have two of our Tegra X1 processors, each operating at over a teraflops. So together, 2.3 teraflops of performance on this board, far more than exceeded the fastest supercomputer in the world just in the year 2000, now powered on chips the size of your thumbnails. So we can take 12 camera inputs, surround cameras, front-facing cameras, rear cameras, side traffic cameras, driver monitoring cameras. That data can be processed in real time
to determine, again, are we going to stop, accelerate, turn left, or turn right? Now, the way this really works can be demonstrated here in this video of deep learning. And again, simple recognition was what we started with and then added to it. So recognizing street signs, or recognizing pedestrians, then recognizing different types of vehicles. And again, this is an iterative process. The more data that's fed into the system, the smarter the system becomes. Now, the key thing here, too, is not just recognizing specific elements, but the behaviors of driving that go with it. So this car can become extremely smart and extremely insightful. This demonstration was trained using only 40 hours of video. And just an example of what can be done. In reality, automakers will no doubt probably do hundreds of thousands of hours of videos. So these cars will have an incredible vocabulary. Just to give you a couple of examples then, this concept of free space is really important. Understanding the environment and understanding where I can put my car. So in this situation, I have a stop sign that I've recognized, and I see a pedestrian. So the area in blue is basically saying where I'm allowed to drive at this point in time. Now, if another vehicle approaches, I detect that it's in its lane, it doesn't present any threat. My free space calculation is the same. Even if this pedestrian passes behind the car and is obscured, again, I'm thinking about the fact that I was monitoring this pedestrian, and I anticipate that pedestrian will appear behind the car then, and still my free space means I cannot proceed forward. If there was a bus there, again, our computer vision system, our deep learning, is able to recognize different types of vehicles. I can see that there's a school bus there with its lights flashing, and the behavioral model that's been programmed in says children will be getting off this bus. So now I've adjusted my free space calculation, and it's the law in the US that if the bus is there with its lights on, I cannot even pass that bus. So when I see these different situations, that changes my free space calculation and where my autonomous car will be able to drive. Another example, suppose there's a parked car there and the door is slightly ajar. I can recognize that, and if I've built that into my model, I know that the door is going to continue to open, and very likely somebody will get out, posing a hazard. A radar-based system won't be able to detect this, but our camera, our vision algorithms, and our deep learning neural network will know that someone will be getting out, and so I can shift over to the next lane to pass. If an ambulance or an emergency vehicle with its lights on comes from behind, again, a rear-facing camera tapped into the neural network now will recognize that, and we can distinguish the ambulance from a delivery truck. So my autonomous car will know to pull over and let the emergency vehicle through. So again, all of these situations kind of come together in a demonstration here. This is actually from Google and their autonomous car. And you can see, again, the complexity of these kinds of situations. So much data feeding into the car, tracking other cars, bicyclists, pedestrians, and then the ability to calculate the free space, to understand everything that potentially could happen around the vehicle, and then make appropriate decisions. It's what's feeding into this very powerful brain inside the self-driving car. So I mentioned Drive PX. I'm very happy to introduce to you one of our partners and a company that's doing beautiful work with our Drive PX. So you please welcome to the stage Hisashi Taniguchi, the president of ZMP. Welcome. Taniguchi-san, we love that you're using Drive PX for your robocar. Can you please tell us a little bit more about your project and your vision for the future? Okay. 皆さんこんにちは。ZMP の谷口です。ZMP は自動車の自動運転の開発をしています。皆さん、日本でも公道で走ってもよくなったのをご存知でしょうか。
実はですね、昨年から政府もこの理解が進みまして、公道でも走ってもいいということで許可が出ております。ただし運転席にドライバーが座ってこの手を添えていつでもこのオーバーライドができるように、そういう条件で公道で走ってもいいということになりました。で、おかげで実用化の技術が急速に進みました。で、自動運転の中で最も重要な技術の一つが車の目、ロボットの目なんですね。で、ZMP はロボビジョンというブランドで、ステレオカメラを開発しています。で、このロボビジョンに NVIDIA を採用しています。世界で一番クールな NVIDIA と、この中には世界で一番高性能なソニーの最新の CMOS センサーが入っています。そして世界一のロボットタクシーを狙っています ZMP がハードウェアからソフトウェアまで全て統合しまして、このロボビジョンというものを開発をしています。で、実際公道いろいろ走ってます。車線レーン認識や車両、標識、信号、歩行者でですね、あらゆる認識っていうのがこれリアルタイムにできます。で、これディープラーニングを使ってるんですけども、そしてステレオカメラが2つありますので、それぞれの距離も検出できます。そういうことでこのロボビジョンを車でいうと認識するところですね、認知するところ、その認知の一番重要な、技術パーツとして開発をしています。で、このロボビジョンですけれども、車の自動運転技術を自動車から鉱山、ごめんなさい、鉱山、ね、小松製作所さんと鉱山向けの自動運転、これロボビジョン今採用して実験をしてます。農業機械、業務用の芝刈り機、あと自社ではキャリロという物流ロボットを開発しています。こういった目とかですね、先月はソニーモバイルと ZMP でジョイントベンチャー無人飛行機のエアロセンスという会社を作りました。こういった目とかですね、というところにロボットの目を作っております。そしてロボットタクシー、これは DNA と、の合弁会社ですけれども、2020年オリンピック、もうすぐですね、このオリンピックで3000台走らせます、ね、皆さんこの3000台に、ね、NVIDIA 搭載していきますね。もうすぐですからね、楽しみにしてください。で、ぜひね、私からのお願いでもう非常に NVIDIA さんクールでアグレッシブなんですけども、これからももっとガンガン攻めていっていただいて、 ZMP がこの世界一の、ね、ロボットタクシーが作れるようにぜひね開発を進めていただきたいなと思います。以上で私の発表終わりです。ありがとうございました。Thank you so much. That's great. Really excited to see what you're doing. So again, I've had the opportunity to ride in a number of different autonomous cars, and I'm really looking forward to being able to ride in the robot taxi sometime soon. One of the things that we like to do, again, is really push the state of the art. Using our technology, we've actually built a simulator to help us develop autonomous driving vehicles. So let's jump ahead. Here we go. This is actually using a gaming engine. We modeled the entire parking garage, the structure, at NVIDIA's headquarters in Silicon Valley. And essentially what we're doing now is generating the different camera feeds. So you can see the forward-facing, the rear-facing, and the side cameras
using techniques from visual processing. And now we're able to run different types of vision algorithms. Structure from motion allows us to take that two-dimensional video and actually recreate a three-dimensional world. So we're able to drive this virtual car through the virtual garage, understand now where the topology is, where the lanes are, where the ramps are, where the lane markings are, and then determine whether there's a car in a spot or not and figure out a place to park and do path planning. Now, the benefit of a system like this is we can test out all types of corner cases. We can test out all kinds of potentially dangerous situations to ensure that our autonomous car can recognize and do the right thing. If you're talking about people passing in front of vehicles or other cars running red lights, these aren't the kinds of situations you can effectively test for. But using simulation again, we can actually train the car using the deep neural network technique to then enable it to go park itself. So in the future, you'll be able to see cars where when you arrive at the movie theater, or you arrive at the shopping mall, or at the airport, you can get out of the car, you would hit a button on your key fob or your smartphone, and the car would then drive into the lot and park itself. Then once you're done, you can get back out to the curb, you press the button, and your car will come out and pick you up. So an automatic valet system. We're working with Audi on just a system. A couple of years ago, it filled up the trunk of the car. Now, what they're going to be bringing to market in just 2017 compresses all that computing horsepower into a single module. They call it ZFAS. This is a German acronym for a central driver assistance system. Leveraging the power of NVIDIA Tegra mobile supercomputing, cameras and other inputs come into the system into a board the size of a large tablet, which can then sit in the trunk of the vehicle. So again, a couple years ago, which was 4 PCs, now shrunk down into a module. This system is going to enable traffic jam assist first, and then eventually a highway pilot. So the traffic jam assist will operate on the highway. In a traffic jam, the driver can take their hands off the wheels, their feet off the pedals, and the car will maintain a safe distance in front and steer. The next phase, which we're showing here on the video, is also the highway pilot. They actually demonstrated this driving from Silicon Valley to Las Vegas for the Consumer Electronics Show earlier this year. The car is able to drive at high speeds, detect all potential obstacles, stay in the lane, and if it encounters slower moving vehicles, it can change lanes, pass safely, and then change lanes again. Now again, what is going to be so exciting is that once the hardware is in place, an NVIDIA supercomputer inside the car, and you have the sensors in place, the LiDAR, radar, or cameras, software updates will help the car move from a traffic jam mode to ultimately a highway pilot mode, and then a city driving mode. So software updates will give autonomous cars new features over time. The way this is coming to market, though, is really evolving. The automotive supply chain is being revolutionized, and NVIDIA is doing a big part in making this change come to market. In the past, the traditional way was a company would make a chip, and they'd sell that chip to a tier 1 supplier, and the tier 1 supplier would build a box, and then they would sell that to the automaker. Today, though, these systems are so complex. We're talking about supercomputing, visual computing, deep neural networks. The automakers don't have an understanding of this that they need to have, and the tier 1s don't either. Together, we're all learning. NVIDIA works directly with the automakers. We work with the tier 1s, and together we're building these very complex systems that are going to change the way cars are driven. It's going to change the way people get around. There's still a lot of things that need to take place in terms of regulations that need to change, legal systems, liability, and infrastructure, but it will happen very soon. Before that, I think we're going to see autonomous driving on the moon. In fact, NVIDIA is working together with Audi and with a team called the Part-Time Scientists in Germany that are competing for the Lunar X Prize. Google's Lunar X Prize has a goal of putting an autonomous vehicle on the moon in 2017, and we're really excited to be part of this effort. So with that, I'd like to thank you for your attention. Arigatou gozaimasu.
Thanks, Danny. That was great. You know, I have 2 teenage children and 3 Japanese cars in my household. And so I'm very much looking forward to being able to buy a Japanese car with Drive PX in it. So if there's any auto manufacturers out there that want to talk to me afterwards, I'll be out in front. So in the closing section of today's keynote, I of course want to talk a little bit about the future of GPU technology. Now, because it's a large audience, we're not going to give away every detail of what we have working in the lab, but we'll give you a quick look into the future. Now, of course, everyone brings out their camera when we have a GPU roadmap slide. Pascal is right around the corner. It will be shipping next year in volume, and it has a number of unique features. It has mixed precision, which I'll explain. It, of course, has double precision, a new type of memory called 3D memory, and a new interconnect called NVLink. And after Pascal, we have a system called Volta. And Volta will actually tell you about a customer that has already bought a system based on Volta. So what is so great about Pascal? Of course, it's going to deliver great performance, starting with that double precision performance that you're used to getting from the GPU. Using 3D memory, not only the memory capacity will go up, but the memory bandwidth will go up significantly. Now, with a much faster GPU and higher memory bandwidth, the existing interconnects in the server are just plain outdated. So we had to develop our own new interconnect called NVLink, which is 5 times faster than existing technologies. And finally, because great hardware deserves great software, we've added new types of support for what's called unified memory to give you a single address space between the GPUs and the CPUs they connect to. Now, speaking of software, several years ago, NVIDIA purchased a small company that made great compilers for CPUs as well as for GPUs. And there's a product called the OpenACC compiler. We decided that just like Tsubame is everyone's supercomputer, we wanted to make OpenACC available at no cost to university students and students everywhere. So recently we announced the OpenACC toolkit. It runs and compiles code not only on GPUs, but on multi-core CPUs as well. And you can download it and use it for free. So we're very excited about the increased use of OpenACC. Now, besides deep learning, we continue to be very strong and invest in our roots in high-performance computing. My last speaker will actually talk a little bit more about a project called Coral, which will build 2 of the world's largest supercomputers using the Volta GPU, which I showed on the roadmap. And even more recently, just several months ago, President Obama in the US announced the National Strategic Computing Initiative. The US has perhaps lagged behind in HPC investment over the last several years compared to other countries in Asia, in Europe. And so given how important HPC is to us, we were very excited to hear this announcement from President Obama, where he basically laid out the US plan for what he calls the post-Moore's Law era that is based, significant components of this, on GPU computing for pre- and exascale machines. So now,
I'd like to invite up our partner from IBM, the Director of High-End Systems for IBM Japan, Mr. Asaki, to talk about these systems. IBM の浅海と申します。日本で IBM のサーバー製品の事業統括を担当させていただいております。先ほどコーラルというプロジェクトがお話あったかと思いますが、アメリカのエネルギー省が主管のハイパフォーマンスコンピューティング、スーパーコンピューターのプロジェクトであります。従来のスーパーコンピューターというのは科学技術演算を中心とした領域にあったわけですけれども、今回のプロジェクトの大きなポイントは社会の問題を解決するための道具として作るという非常に大きな目標がありまして、そのために具体的な工程を出していこうというものであります。今回2つのプロジェクトがあります。一つがオークリッジ研究所のサミットというシステム、それからもう一つがローレンス・リバモアのシエラというシステム、それぞれピーク性能が300ペタフロップス、100ペタフロップス規模を目指したものであります。実現方法としては、私ども IBM のパワーというサーバーと GP、GPU、NV リンクで結びつけたハイブリッド構成にしてあります。じゃあ300ペタフロップスがどういうような規模なのか、ちょっと感覚持ちにくいかと思うんですけれども、今月の日経コンピューター拝見したんですけれども、日本の次世代フラッグシップスーパーコンピューター、2020年度に約1300億円の開発予算で400ペタフロップスというふうに書いてありました。そうしますと、ここは2017年に300ペタフロップス、開発予算実は400億円です。3年後に3倍の開発予算で 30% 増しというものになります。じゃあどうしてこういう差が出てくるのかということですが、一つは NVIDIA さんと私どものオープンコラボレーション、仕様も開示したりして非常に密に連携しているということが一つで、もう一つがですね、従来のスーパーコンピューターというのは目的別に作り込んだかなり尖ったもので、どちらかというと特注品の色合いが強かったと思います。今回のこのプロジェクトでは汎用サーバーをそのまんま使います。その分汎用性がある分だけ通常ですとパフォーマンス出しにくいんですけどコストは下がる。でこれを両方バランスさせたというのが非常に大きなポイントなんじゃないかと思います。冒頭にこのプロジェクトの目標は社会の課題を解決することだというふうに申し上げました。従来のハイパフォーマンスコンピューター、スーパーコンピューターというのは基本的に科学技術演算、プログラムがあってそれをすごい勢いでシミュレーションで回していく、こういう世界観でした。これからのスーパーコンピューターはどうなっていくか、基本的にビッグデータを解析するという色合いが強くなってくるというふうに思います。例えば私どもワトソンというコンピューターシステムを持っています。数年前クイズのゲーム王に勝ったシステムですけども、今ワトソンは医療に力を発揮しています。例えばがん治療、がんに関する医学書すべてテキストを読み込ませる、それからがんの治療薬に対する情報、これも全部読み込ませる。でこれに対して患者さんの症状、これを与えるとどの薬品を使うのがこのケースで一番いいか、こういうことを今臨床試験でやってるわけですけども、この世界に持っていくとどうなるか、これに対して例えば患者さんのヒトゲノム情報を全部読み込んでそれに対してマッチングさせていく。
あるいは従来ですと気象予報、スーパーコンピューターを使ってるわけですけども、気象予報のシミュレーションに使うんじゃなくて、それだけじゃなくて、例えば全国のすべての河川にある水位計、どこで雨が降ってるかとか、そういうところのセンサーデータすべて、あるいは今渋谷で雨降り始めたよ、ツイッターとかそういうテキスト情報、どんどんリアルタイムで入ってくるやつをシミュレーションデータとマッチングしながら、ビッグデータに対してデータを解析していく。こうすると実世界のさまざまな課題に解決できるんじゃないかと、こういう世界観です。こうなると一番大きい問題が実はデータ転送になります。こうペタフロプスって書いてありますけども、こういう世界観になっていくと足を引っ張るのは実はプロセッサーのスピードじゃないんです。プロセッサーにデータが入ってくるスピードに対してプロセッサーが待つことになります。でこれを解決するのが NV リンク、そしてこれをそこを軸にそのデータに対して解析しようという考え方です。データを動かさないで処理する、これを私どもはデータセントリックコンピューティングというふうに位置づけています。従来はプロセッサーのところにデータを送って処理させる。今後は中央に巨大なペタバイトクラス、エクサバイトクラスのデータに対して周りにプロセッサーがくっついて処理する、そういうパラダイムシフトを目指して進めていくことになります。じゃあこれはアメリカの例ですけど、日本ではどうでしょう。日本に先ほどのムーブメントをなんとか起こそうということで、NVIDIA さんと私と IBM 共同で日本にこの東京にこの推進センターを開設することにいたしました。目的はここにある3つです。1つ目の目標、少子高齢化、あるいは昨今のいろいろな台風等の被害、こういったことに関して先ほど医療の個別医療の話しました。気象予報の話しました。あと5分後にそこの川の三角州、人が取り残されるかもしれないから今すぐ避難指示を出す、そういうことが例えばできるようになると社会全体の貢献につながるんじゃないか、そういう思いがあります。2つ目、データの利活用、まさに私どものパワーというチップ、それからサーバー、NVIDIA さんの GPU、これを組み合わせることによって実はハイパフォーマンスと省電力、これが両立できる。しかも先ほどの例にあります通り、大変コストパフォーマンスが改善できると。最近言われているのがスーパーコンピューター、非常に実は電気食います。今の日本の電力事情を考えると今のアーキテクチャの限界というのはやがて来るんじゃないかということを予見しまして、なんとかこういう形で国に貢献したいというふうに考える次第です。3つ目、先ほどオープンコラボレーションと申し上げました。NVIDIA さんと私どもはもちろんそうなんですけども、ここに対して産、官、学すべてが一体となって日本発のイノベーションを作り、日本の社会に貢献してぜひより良い未来を作っていこうと。そのための技術コラボレーション、提携、そういうのをこの日本の地において東京でできるようにこの推進センターをどんどん活用していきたいと思います。とりあえず今日はプレビューということでございますので、また詳細につきましては別途発表させていただきたいと思います。ぜひとも皆様と一緒にコラボレーションを図ってこういったイニシアチブを進めて社会に貢献していきたいと思います。どうかよろしくお願いいたします。Thank you. So often a speaker ends with a vision slide, but we started with a video saying the future is here today. And the future is here today. Whether it's that new IBM Power Design Center or using the latest and most powerful IBM Power CPUs with NVIDIA GPUs to build the world's fastest supercomputers for the US government, whether it's the IBM soft layer cloud, where today you can go
and use GPUs on demand in the cloud. Whether it's automotive companies, which you heard about, which are using GPUs for everything from design and rendering to the latest deep learning, or whether it's the Tokyo Tech Tsubame system, using not only high-performance computing, but using the same GPUs for grid virtualization. The GPU-backed data center is here today. So I'd like to thank all of you for coming to the keynote this morning. We have a number of great tracks and breakout sessions this afternoon. And thank you very much, and please enjoy GTC Japan 2015.